Mumputan menakadi puja wali apalagan tinggalah puniki bibiang banget sane dahat suci sane dahat sini bibiang kalau rengibe dan pemangku maka sami kalau sane dahat sini bibiang kalau rengibe ratu bendesa kalau rengibe pemucuk pura dan kayangan padi tengah lan masih di ulun tanjung sane dahat mustikayang bibiang kalayang topeng keamalan petabuhan sekok hidung maka sami sana banget uang yang bibiang talar rengibe sana sampun presiden raya ringgalah puniki maka sami bentar talar menakadi pecalang duene dari dinas perhubungan maka sami bibiang banget ngaturan sukseno diantukan bibiang ke Pakusara di Kuring Pura ayat matur ngendong menakadi pasti kepisan sampun menjantan akhir iwang bibiang ini ringgalah sana becek puniki ngentan lalu bibiang munas agung pangampulo ringida sarang sami untayane ringida sarang sampun meromo karya puniki ringgalah puniki bibiang banget ngaturan suksemo antuk pangestunida ida meromo karya maka sami presiden memagi ampar sida labda karya swaja karya presiden indon malipisan bibiang dilakukan ke Pakusara dadas pengentar bibiang banget ngaturan suksemo nanton nenton lali kalau nenton lali dunas akeh kalau bibiang matur malu juga disamping usang ngerebak caru pajang masanakan